ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯇꯣꯟ ꯆꯅꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯄꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯎꯔꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯔꯦꯗ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯒꯦꯅꯦ ꯄꯣꯠꯇꯨꯕꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯣꯟꯅꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯍꯦꯔ ꯑꯣꯟꯅꯗꯦꯗ, ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯅ ꯌꯨꯡꯂꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯍꯣ ꯇꯥꯗ, ꯀꯔꯤ ꯊꯤꯔꯤꯅꯣ? ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ "ꯑꯦ, ꯍꯥꯏ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯕꯅꯣꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ." "ꯍꯣ, ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯒꯦ ꯇꯥꯗ?" "ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯤ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ, ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯁꯟꯅ ꯎꯀꯥꯏ ꯇꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯦ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯦ." "ꯑꯦ, ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯦ, ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ?" "ꯇꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ, ꯁꯟꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯎꯀꯥꯏ ꯇꯛꯄꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 1000ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯅꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ." "ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄꯨꯈꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ, "ꯍꯦꯔꯥ ꯇꯥꯗ, ꯄꯨꯈꯝꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯧꯕ ꯄꯣꯠꯅꯣꯗ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯂꯥꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤꯒꯦ? ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯇꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯕꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯍꯦ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ." "ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯇꯥꯗ, ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯑꯣꯡꯒꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯃꯜ ꯍꯣꯡꯅ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯗ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯤ." "ꯍꯣ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯂꯝ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯦꯡꯒꯨꯝꯗꯣ ꯇꯥꯟꯖꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯅꯕ ꯎ ꯈꯤꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯀꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯦꯡꯏ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯏ꯫ "ꯄꯣꯠ ꯐꯪꯉꯦ, ꯄꯣꯠ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ." ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯨ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯣꯠꯂꯒ, "ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯄꯨꯈꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣꯔꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ?" ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨ ꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟ, ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯨ ꯆꯠꯅ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯒ ꯌꯣꯟꯒꯦ꯫ ꯏꯇꯨꯒ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗ, "ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯐꯪꯂꯕꯣ ꯍꯥ?" "ꯐꯪꯉꯦ, ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯎꯠꯂꯨꯗꯅ." "ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯎꯠꯀꯦ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯛꯐꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤ?" "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯄꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯀꯣ." "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯕ? ꯆꯝꯃꯤꯅꯦꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯩꯕ ꯇꯥꯏ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯨꯕ ꯍꯩꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ." ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯄ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯇꯝꯐꯥ, ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯦ ꯇꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯂꯪꯉꯦ." ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯕꯤꯡ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯦ,
Asu kuibase, nang na imay ja thaklibasiddi huralakpa phol ngakta oire. Kondumdu tamphada ngakna amuk yenglaga. Ihe, huran ba hairaga nangna thabi mairengi wafamda amuk pusinkrido. Huran ba haibadi sen hatpa ngamba. Migi maran hatpa ngamba dubunine tamphai bema. Tamphadu mapalomna gam thoki. Kondumdu lanyeng thogi kaduda sanai khajaidu tapna thamlaga. Phongna thambadi kanamtana sanagi khajaini khallaroi. Itunasu khanglaroi, ichanasu khanglaroi. Masi aina mangongi lai thongmai thanpham sida dok launa thamjindana. Phagi tawbanida. Sida dum thamaloi. Kondungi machanupa yaifabadu mamanaba amaga lai. Aduga chakhumna chak chaminari. Kondumna yaifabada. Ibungo. Nangna migi mayumda chak charurabanina. Misu nangi chak charedo. Migi da sathokluraga nangida pijadaba ngambasu khara tamunibo mi oige hairade. Huranba migi mapot maran hatpa. Matpa kharasu hayune. Yaifabagi marup lembadu chak saiba khangnep lepaga kondumda. Karino da bazi. Tinabagi chak khulang tawbusisu lemna chabane haidira. Ai yumda chak charaga aingondaka machin khumine. He, Yaifaba, chak tu chaba thune lepo. Yaifaba na mapada. Bazi, nang aina sunga yadraba mini. Ai khoi ani ngasidagi ipa icha oidrabani. Ai ngasidagi yumda sumjang sanga aro. Masi chak sida thomammaga senkhrasiraibo. Tamphadu kondungi matungda sauna lepaga leirame. Yaifabadu lembaga sauraga thokre. Yaifabana kondumda. Nungaini ahalna. Magise aingonda singnariba kaidunine. Chahi chahum chabada lemnaroidaba pot ama aingonda. Karina aina hauji haidoke tawrubada. Lembade mapanda thokre yaifabadu mapada haifet yenglaga. Nangani kadawgi yung. Nangi huralakpa napot naran singse. Loina manghangi. Yaifabadu thokre kondumdu tamphada haifet yenglaga. Hey, Tampha, potudi kadai thamki ha. Nangna huralakpa poto ai thampham khangde. Masaksu khangde. Kondumna matomta. Ihi, kawini. Lanyeng thokada thamlamani poto. Kondumdu thokre numidang wairam tamphadu lanyeng thauda lai khuruma changlai. Tamphana. Sidi kadai dagi khujaino. Sana machunini. Lai thongmagi isingse khujai sine soklaga wai teirage. Tamphadu pukhridagi ising soklaga kakhalakpada iru jaramba nupi amana. Iche khujai dudi sana machuni phajakreda. Hoi noi tadana lerakpa mali. Lanyeng thauda khulangka kauthoke. Tamphadu lai thongmai thanlamlaga sanagi khujaidu lanyeng thokada adumak thamlamme. Kondumdu numidang matomta phamungda. Khujai sida ising asengba hairaga sana olhange. Thabakse hayengdagi hekta hauradabani. Kanade tumage. Numidang yaifabadu mayumda lai aduga sumangda lepaga. Kondumna ngasai pot ana yamna haibada kari pono. Achama poti oiramai khangi. Thawai yam yauna imada hangki. Koi thiraga huraba tare aina. No nganbada lanyeng thokada thamba sanai khujai adu leiramdre. Kondumdu imungda kanna laurai. Hai, Tampha! Sanagi khujai leiramdre ni hai. Tamphadu kondungi manakta sensilai. Kari, sanagi khujai haiba. Kadai thamba kayam chawba. Aina ngarang lanyeng thok mamangda thamlambani ne. Kondunga Tamphagadu lanyeng thokada sanagi khujai de koi thi adubu phangdre. Kondumga Tamphagadu mangon machida phamaga kondumna. Ngarang bu yaifabado la ambrane. Tampha managa pukhrajala Kadai dagi no dalakte. Nate khujai de bu kadai dagi huralakpano haiba. Ho ai sumigi laisangdagi huralaklibani. Arapa mafam amadani kondumna sanagi khujai huralakpa laisang adugi laipu adu. Makok sabana loirami. Laipudu laisangi churi da phamlaga. Phanadi kuirese. Aini laisang manungda khujai thirakli base
Ifong phongna thamlurene aisu he. Aina huralakpa. Ina khunba imungnugi miyoiduna amuk lai khurumba lakpada ukhibadagi huralaga pukhraba jala. Ai munna amukta ningsingdaba yadi. Aina yumduda lai khurumbada khuzaido aigi pukta yepsile. Aduga lapho yubi singdusu pukta yansile. Aduga adum tholakle. Aduga aigi laisangi lai mamangda thamban. Handak tha sida kana kana lai khurumba laklame. Asuk yamkhraba mi singdo aidi karam hani ningsingloni. Laipugi manakta nupa ani thang ten pairaga changlai. Mangakta sanagi lik achauba yanba yaima kauba nupa amana laipuda phingna. Hey ahal nangna aigida lai khurumba laklamba numito kari numino? Aidi ibungo bu kaurene. Aduga aidi thangja nataba atopa numita lai khurumde to ibungo. Hey ahal nangna lai khurumba laklamba numituda aigi sanagi khuzai mamangkhrene. Ahalna lai khurumba aigi laidugi mamangna thambanine. Is hai dene wado ibungo. Lai tin tauba ikhoina migi mapot maran huranba thengba yade ko. Hoi karigumba aina huranba mi ama oiramne khalo. Thangja numiti migi mapot maran huba yade ai. Atai numita hurasu. Inaw ton na yaimada. Ai tada magi wasi marau laiko. Lai sangsi patkhaisi khuzaido mafam sida soi leiramne. Lai da usit thoi da batau nu deibo. Noi da salang man phatradi ngaudna chacha sani heibo. Ihi haiba ga ta dene. Lai sang manung siloina chakhairene. Ai. Nupa naha sing aduna khuzai huranba ahandugi lai sang manungdu mawong marin ama ita tadana chakhairame. Lai pudusu wawa kaple. Khuzai mapu yaimaga lakminaba inautona yaimada. Tada pot phage. Lai pudu pakhat pana loikre. Is ai ngasidi loredana laledana chen masu ngamlaroido. Yaimadu yam harauna inautonda. Kari pot phangi haiba inauton. Hey sida purong nei poto. Inautondu yaimagi manakta changlai aduga yaimada. Tada khuzagi makhum phangi. Yaimadu binglaukre. Iya. Hey ahal khuzagi makhum sidi mafam sida karam tona leiramliba ha? Nangi khuzaido aina yepakpanido. Ado lai khurumba lakpa miyoi amana amuk yepkhredo. Thirade phangni. Ibungona lai sangsida sanagi likon athum ahaw ngamjaba khara katlaga huran khiba miyoido laina maraina mari makhong takcharani ne. Kari hurama nana ningba laibu kayamna asengba hairakani ha? Inautona tada taibang mina oidaba ngangbagi wan. Laidi misu natana kadayagi oidaba ngangadono. Ibungo nanaw nupa na hari sa chumdro. Lai nabu oidaba ngangi bro ha? Ay ni haisa taw. Lai sida sanagi lik ama kalo athum ahaw ngamjaba khara kalo. Aigi lai na nangi khuzagi mafamdo soidana taklakani. Sanadi karigi kakkadoiba ahal? Ihe sana thiradi laida sana katpham thoktrane nangbo. Karino da ahal? Adudi aigi nupi mangkhre khalo. Ahal gi lai sida nupi ama hana katpa taribra? Katpa tabani. Aigi nupi chama yankai sei mi ne aigi laida katlamba ngaktani. Adusu phatchaba ngakta. Yaimaga inautongado maya karaga laipuda yengi. Inautonna yaimada. Tada sanagi khuzaidu thinaba tawse. Pot achauba mangbabudi pot machama kathoklaga achauba phangobana phai. Phare hal ado karigumba aigi sanagi khuzaido phangdaba taraba thangsina nabuktagi nanangan phaunaba thingadabani khanguna. Yaimaga inautongadu chakre. Laipudu nofet tawna yaimadi yenglaga. Hey lakliba thangja sida sanagi likto katlu lauko matam hendokhradi phangdabasu yai. Somdana kondumdi machanupa yai phabadu thibada lambida angawbagum chatli.
Kanagumba khangdaba minadi kondumdu ngawrena sandokpasu haukhre. Thangja numitni Yaimaga Inautonga Laipugi manakta sanagi phajaba lik ama thamlaga he ahal ai poto phangaluko phangni aina sanagi khujaidugi maikei takani kadai likto lai gi mangak samsida huchilu aduga lai sida haifeta noksil karino ahal lai khurumbabu lai de kanana noksinagine he mi atai gi lai dumba nati ne gi lai se ai gi lai se munna yengu manaton panbra mana panbra ha pande ni ahal mami su pande machin su pande makok su pande adoni makok su pande bani makok su pande bani phare athempo singdo laimang sida thangjilo adudi huranba laipuduna khadak tawduna yaimagi khujai phangnaba magi laiduda kanna hangli yaimagi inautongasu laina pakhum pirak prana munna tari ibungo yaima nangi sanagi khujaido makha pangmada leire thaba chana thiyu hai chalo makha pangna khullama leiramni madu tamna chatlaga yumthong khudingi changna khujaido thiba horo yaimagi inautongado makha pangna murum solaga thang amam pairaga chakre laipudusu chengadobagi mapi yomba hokre thamagi matungni yaimagi inautongado laipuna yumthong khuding changlaga sanagi khujai adu thiyu haibagi matung inna yumthong khuding changba horame inautona yaimada tada asida hurami manbi hanubi ma phamise asida su hangsira yum dilaradana mi ama phawba chithaba yade hangsi sangu inautona yaimagado hanubidugi manata changi inautona hanubiduda hoibo hanubidusu laingoige santiga kana totle hangu yaimana inauton aikoina hangadabadu ahalsina khangla malene karigi khangdani santi pekpambo tu mamang laikai maibamgi da chalo san gari mapot ama phangni karino da hanubi santi leiba lakpa nate khoi yaimadu haifek khawdem laga ibo aikoina thiba laklibase potni kari potno ne ha aina ka piba ngambro hanubi nangna uraba khanglaba nangna piba du ngame kari potno hayudana adudi ha sanagi khujai ni hanubi nangna piga do se khoida hanubi du akhoiba machin bando no feka tawi aduga yaimada oi batai khujai do thibadu oi batai inautona tada magi sibu laifamga khangba jala hanubiduna nangi khujai do thiba angawo nupa amasu swaida koicha chatlamani nang dawna yumthong khuding changdana hanglamani yaimaga inautonga do tumina tholai lambida inautona tada yumthong amata chithaba yade aibu aigi ngakta siriba sanagi likse maru amamam yumthong khudingi yelaga khujai khongul libana phadoi jara moi anidu laptapna lakpada lambigi mataida hanuba ama matomta noklaga khongbanda inchinglaga leiram inautona tada ada ahalama injinglise mayumda kausilaga hangse mayumdadi kari kausilaga hangadoiba karino tada laipuna yumthong khuding changaga hangu haidudi inauton yumda sungchangmak changdaba yadabra ha yumda nate hangduse midani taibang midani hangduse inauton du yaimada haifeka noksilaga ahal sida hangsitada moi anidu ahal dugi manakta changi yaimana ahal duda ho khura ahal duna yaimada hango ai nokline yaimana inautonda sisu aikhoina hangduise khangba jalane karigi khangdani inchingma mi amada hangduise nga natro ha chumine duso ho khura nga su hangi aduga pot ama su hangi
Noigi potura. Inautona. Tada. Ahalse, potugi maramda. Soide kanglan. Tada, makangil. Yaimana. Hoi kura. Potugi matangani. Nacha kone lakjari bese. Ai hage. Munna tawa ibungo. Madugi potudi ya lawi yaba nati. Mi amani hek ukibada. Tap law na pairaga hekta chakidoni. Hoi, adune kura. Ado. Poto kuragi da leibro. Awaman hanjinjaramagi. Potugi mapudo aini. Poto pujakharge ai. Lambi da lakpa angang amana yaimada. Pabung, akoy pupudo ahingda inchingmada. Lai oknabadagi ngawba kuirabane. Ahal aduna yaimada. Ibungo ane. Poto la ane. Ngayakta ngayuko. Yaimaga inauton ngado na get haifet yenglaga hobe chantorai. Yaimana inautonda. Inauton. Pangnaba thidaba yadaban. Tada, thigadaban. Ado tada. Sanagi khojaidubu ising hapaga laibakta haidokpada isingdo sana ole hairidubu yaimana tapna aini matik mayai kanba sanagi khojai sarubadagini amana muhurat mabugi manakta laiba phangdribase sanagi khojai atopa matik mayai kari mata chende inauton ga yaimagado sumlakpada kaithe macha amada singju yonbi hanubi ama muthengai inauton na yaimada tada chaksu lamana lori hanubi sitagi khadak tawsinaraga singju khita sotkisi kari gi solaga cha do ne ibo senjau pai ba yaima ai yauri basidi la singju charose moi anidu singju yonbi gi manakta changi yaimana ine singju du kompak amata noibiro singju yonbi inena noi anigira ha inautona khonjan kalapna mana ine senjau paiba yamaga aigi chagi ado ising kita hana thakjage ine ibungo ising budi singju se chabaga khanaudagi matomda adum thokcharakladabani mitna to su ising marang kairani karamna no madudi ine nane taraki yeng tuminna ngayakta ngayu moi anidu kompakta pirakpa singjudu chai inauton su singjudu chakhom hokchili aduga susut kapai yaimana kari tori inauton singju yonbi inena is ichasidi mamit manaton se ising marang kairedana inauton na kapaga ine singju se moro kayam thake u moro kuntraga tere khak noisinkibani inautondu hi kaplaga yaimada mabukni nungsine yengi yaimaga inauton gado singju yonbi ineda khujagi maramdumadi hangdana tumina tholakle inautonna yaimada kaplaga tada potudi hangaroidro hai singju kompak amagi sana matum ama pithoklamba pamui sila singju yonbi inedu yaimaga inauton ngadi yenglaga aigi changyeng mai pakle aigi umorok se mai pakle dana singjudu morok saba sum hengalaktana yaimaga inauton ngado mapi ororo ta khai lambida kappaga tapna chatle inautona yaimada tada ada nupa naha khara pulisida poto abukta hanglusira yaimana kaplaga ha kari haibi nauton chang potugi maramda hang moi anidu nupa mayamdugi manakta changlaga inautona kaplaga mayam mating amata nijage karigumba pot amata hangjage nupa amana inau anigibu kari mateng bangdani poloi neba singdo manglomda honbirama inau kudo aikhoi laklaga chalage asiba masado sumangda thangdokpirama inau yaimana inautonda karino inauton
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ 이헤 나하시디 ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯦꯗ ꯅꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ 이bungo ani ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯏꯃꯒ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯗꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ 이나우토는 야이마다 다다 우 야리바 누파시다 항우시 이나우토나 누파두기 마나악다 짱라가 사파바 누파 봇 아마타 항기 좀나 파전에 쿠무 우 야람바 누파도 이나우토나 제블랍나 잉라이 야이마나 이나우토나 이나우토 투나 자시다 아도타다 봇도디 항가로이드라 하이 아토파다 항우라시 kuide hiningladi mafamsidagi thuna jasi moi anidu lambida thengnaba miyoisingda sanagi khujai maramda hanglambadagi yum changlaga amuk hanglamme yum changdana khujai adu thibada inauto ne migi nupi angangsingda wahiwata karanta silubadagi laikai khulgi miyoisingda phubada moi anidu su ngawra male lambida noktana chatli Kondumsu phajana ngawra male masu lambida noktana chatli asomna sanagi khujaidu yaiphabana kaithoklaga lairaba miyoisingda cheng chak walaga chahi kaya mateng pangmiduna pukchen chawraba mi ama oina nungaini hingkhirami